Basah. Mana mega kita bahas lagi nih. Cina. Oke, ini tipe ASC berapa? ASC 64 ya, karena ini tempat saya dulu ya kali. Ini tipe ASC 64 karena kan dia mempunyai presan segi 4 dan untuk batasnya yang bisa di press itu 25 sampai 6 mili, berarti American baik ya standarnya. Oke, dengan cukup main ya, coba. Ini bisa dikancing. Ini masih bunga. Ya, otomatis akan ngepres. Dia langsung ngepres. Dan ini adapter. Kalau kelihatan sih, nih dalamnya ini ada jenis per ya, karena jenis per yang ketika kita menariknya menekan gang-gang ini dia canggih kemarinnya ya, secara ini kokoh ya. Sini ada 4 baris, 1, 2, 3, 4 baris. Koko ini bisa tahan sampai anak cucu. Ini kalau kita menekan dia tak berhenti. Lepas kita tekan lagi, dia pas lagi, di press, kita pasang, pak. Gitu teman-teman. Oke, kita coba lihat lagi sini. Buku panduannya 1/7 berarti 17 cm, mungkin karena panjang. Oke teman-teman, kali ini kita LTS adalah pembangkit listrik yang memanfaatkan energi dari cahaya matahari untuk menghasilkan energi listrik, di mana membutuhkan peralatan dan perlengkapan untuk membangun sebuah tenaga surya yang memiliki potensi serta solusi alternatif baik, serta riset informasi yang valid dan ingin menjadi bagian generasi yang sadar akan sebuah ekosistem. Mulailah beralih menggunakan energi bersih dan ramah lingkungan. Jika ada pertanyaan di konten-konten Anang 2+, isi kolom komentarnya. Dan jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih.